otomatis lah. Booster dia download booster anunya editannya jadi kan namanya dia Master. iya lain-lain lah download di jangan di Play Store ambil di Google. Ini sama kayak ini lah bagus lengkap nih jadi nyaman itu anak baby lah kalangan jadi lah soalnya terbiasa iya pokoknya harus diedit jangan ada diedit jadi kita nggak tahu yang kalau belum dilihatkan iya nanti kita ada buat kreasi sendiri seperti apa kan nanti supaya daya tariknya lah ya kan ngeliatnya thumbnailnya bagus kan orangnya gampang juga video viral atau apa udah anaknya kan senang udah viral ini nggak bisa di TikTok tuh banyak kadang kena copyright kalau TikTok lagi kan banyak awalan kemana kan dia ya kayak human from limitan kan ini